No? Dhath ar bith? Bhfuil sé nasctha leis an ríomhaire? An fear atá ag déanamh an tosta? Fan second, gabh mo leithscéal, tá. Is it? Go bhfuil sé leis an ríomhaire. Seo, seo níos fearr? An bhfuil? Is rud a bhaineann le Zoom, go bhfios dom. An raibh ormsa bheith? Sin é? Gabh mo leithscéal. Rachaidh mé ar ais go dtí an tús? So, go bunúsach, tá mé ag ceangailt an Lá Dearg agus téamaí a bhaineann le díchoilíniú, más féidir, le giota den phriosún ceangailte leis. So, tá mé cúpla bomaite siar cheana. Is dócha, mhothaigh mé gur thosaigh mé leis an téarma féin, coilíneachas, agus goidé a bhí i gceist, so is dócha scriosadh saol na dúchaisí, go bunúsach, rud a tharla go soiléir anseo in Éirinn, cé go bhfuil anailís ag roinnt daoine, creid nó ná creid é, nár tharla sé, nach raibh Éirinn ina coilíneacht. Tá mé ag déanamh rud beag obair faoi láthair le Iarsmalann Uladh, clár atá mise ag déanamh ar dhíchoilíniú bailiúchán agus tá sé ráite go soiléir ar suíomh na hiarsmalainne go bhfuil an, nach bhfuil aontú iomlán ar an téarma sin, atá suimiúil go leor. Ach domhsa agus is dócha dúinne, tá sé ríshoiléir gur tharla sé agus osclaíonn sé sin dhá rud amach atá tábhachtach, sílimse, go bhfuil ceangal, sílim go míníonn sé an ceangal nádúrtha a mhothaíonn muid leis na dúchaisí in tíorthaí eile a bhí faoi chois fosta, rud a tchíonn tú go minic. Agus an darna rud, I think gur osclaíonn sé sin míniú iontach suntasach ar an chineál saoil atá againn ó thuaidh agus ó dheas agus bhí go leor ráite cheana ar an iarchoilíneachas áirithe ó dheas, ach is dócha go bhfuil iarsma, le mall eisceachtaí ar ndóigh, ar dhearcadh na plandála nó dearcadh an choilínigh anseo agus go mbaineann sé sin le cumhacht, smacht, amhras, frith-Éireannachas, frith-Ghaeilge, rud a tchíonn muid go minic. Ach ó dheas tá sé rud beag níos casta ar ndóigh, tá iarsma den choilíneachas ansin, is as an deisceart mé féin. Sílimse go b'fhéidir nár mhothaigh mé ag an am agus mé ag fás aníos but tá iarsma den choilíneachas le feiceáil go fóill. Ar ndóigh, chuaigh an deisceart fríd díchoilíniú fisiciúil, más maith leat, ins na fichidí, na 1920idí. Ach suntasach go leor, sílim, go raibh siad bainte le, b'fhéidir, díchoilíniú síceolaíochta nó cultúrtha roimhe sin, nuair a amharcaimid ar an obair ar Chonradh na Talún, Michael Davitt agus na daoine sin, bhain sé sin le téamaí a bheadh Fanon iontach eolach air, le féinmhuinín agus féinmheas agus ath-thógáil. Agus ar ndóigh leis an Cumann Lúthchleas Gael ina dhiaidh agus Conradh na Gaeilge agus an dearcadh a bhí ag Dubhghlas de hÍde ach go háirithe, sílim go bhfuil sé sin iontach ábharach go fóill agus go bhain, cé go raibh sé ag caint faoi dhíchoilíniú go pointe, gur bhain sé le rudaí níos dearfaí ná sin, gur bhain sé le féinmheas, féinmhuinín, féinthuiscint fosta. Agus sílimse go mbeidh mé ag pilleadh air sin rud beag agus mé ag teacht ar ais go dtí an Lá Dearg. Tá mé ag dul ar cineál de detour beag anseo. But an cheist atá uainne ná cén fáth nár éirigh leis an chultúr, an sciathán cultúrtha a bhí iontach láidir ó dheas, cén fáth nár éirigh leo? Níl freagra iontach furast air sin. Agus ní rud teibí é mar tchíonn muid go fóill é, duine ar bith a mbíonn ag plé leis na Gaeltachtaí, mar shampla, go fóill, Arís tá a lán eisceachtaí ann but tchíonn muid go leor samplaí de cineál de éifeacht na coilíneachas go fóill, an náire a mothaíonn daoine, daoine le scoith na Gaeilge, an easpa muinín atá acu, an cineál de féinfhuath a mbíonn i gceist ag roinnt daoine, not in achan chatagóir but duine ar bith a mbíonn ag plé leis na Gaeltachtaí bheadh siad eolach go leor ar seo fosta sílim agus tá sé ríthábhachtach dúinne go ceistíonn muid sin agus gur go ndéanaimid féin iarracht ceist s'againne ó thuaidh agus an eiseamláir atá i gceist leis an Lá Dearg a thuigbheáil ar an ábhar nó thiocfadh linn cuidiú leis an cheist seo a réitiú níos faide ar aghaidh. So ceist mhór dúinne. Agus nuair a bhí mé ag sort of smaoineamh ar seo aréir, measartha mall, just rith sé liom, tá, má tá lionsa coilíneachas i gceist agat, rud atá ag go leor de na cainteoirí inniu, Sílimse go bhfuil sé sin furast go leor a thuigbheáil. An éifeacht na coilíneachas go fóill. Ach ní sin an rud atá i gceist ag go leor daoine, go háirithe daoine gan Gaeilge. Tá lionsa eile i gceist, abair, lionsa an liobrálachais, mar shampla. And then tuigeann tú an fáth gur thiocfadh le daoine a rá, bhuel, ní ionann ceist na Gaeilge agus saol s'agamsa, you know, is rud stairiúil a tharla leis an choilíneachas, ní bhaineann sé liom, ní bhaineann sé le mo mhuintir. Ar bhealach, thiontaíonn siad an rud i dtreo an sort of tuiscint aonair ar forbairt, go bhaineann coilíneachas le forbairt, dul chun cinn, gnó, brabús, coincheapanna gránna go leor atá ag déanamh dochar dúinne go fóill. Ach gan an lionsa a bhaineann le coilíneachas, tá sé furast, sílimse, titim isteach ansin ach tá sé tábhachtach dúinne sin a thuigbheáil fosta. Muna bhfuil an lionsa ceart agat, tá tú ag cur na ceisteanna mícheart agus gheobhaidh tú an freagra mícheart. Sin an léamh a bheadh agam ar seo. Agus ar ndóigh, an cineál de dearcadh a bhí agamsa mar dhéagóir ag fás aníos i Muineachán, bhí fuath agam, bhí gráin agam ar an Ghaeilge. Ní raibh aon choincheap agam ar tábhacht na Gaeilge, tábhacht na cultúir. Bhí cultúr Breataineach againn, cultúr Meiriceánach, ó thaobh ceoil, nuachtáin, comics, cibé rud a bhí thart orm, ní raibh iomrá ar an Ghaeilge. So, glacann sé sin mé go dtí an píosa a bhaineann leis an phríosún. Is istigh insa phríosún go raibh an oscailt sin ag tarlú agus an athbheochan phearsanta agus pobail, sin an áit a mhothaigh mise é. Bhí mé sásta go leor a bheith páirteach in sa troid ar ais fisiciúil fosta, más maith leat, díchoilíniú fisiciúil. Iontach sásta leis an cur cur síos sin chomh maith. Sin an rud a shíl muid a bhí i gceist. Ach de réir a chéile in sa cheist, mar gheall ar an obair a rinne na daoine a bhí romhamsa, bhí féincheistiú i gcónaí mar chuid den saol sin. Bhí muid i gcónaí ag ceistiú cé muid féin, cé muid mar eagraíocht, cá bhfuil muid ag dul, cén cineál tír atá romhainne, ceisteanna atá ann fós, atá iontach tábhachtach fós, agus níl deireadh leis an cheistiú sin. Ach is de réir a chéile a mhothaigh mé ag amharc siar anois go raibh muid ag dul i dtreo díchoilíniú nuair a thiontaigh muid i dtreo na Gaeilge, nuair a thiontaigh muid i dtreo tuiscint na Gaeilge, tábhacht na Gaeilge. Agus tá sé iontach deacair mar Béarlóir sin a thuigbheáil. Sin rud atá deacair. Tá go leor daoine atá iontach báúil agus iontach oscailte agus tacúil ach i mo thaithí féin níor thuig mé é. Bhí sé ró-theipí go dtí go raibh Gaeilge agam agus ansin thit an féinrud beag agus an ceangal leis an pholaitíocht istigh agus amuigh. So, d'éirigh muid, i mo bharúil féin, b'fhéidir nach raibh díchoilíniú amháin i gceist, b'fhéidir ath-Ghaelú, má dhéanann sé sin ciall fosta, mothaím go bhfuil sé sin níos dearfaí, go bhfuil mé, go bhfuil mé ag glacadh rud éigin ar ais le mo shaol a bhí ar shiúl. I think is go raibh Conchúr ag rá ní ba luaithe gur eisean an t-aon duine ina teaghlach le moll mór glúntaí an Ghaeilge a labhairt. Mise mar an gcéanna, is dócha 150 bliain. Agus tá an ciorcal lofa briste anois, sin an dóigh a amharcaimse air. Tá sé ag mo mhacsa agus tá súil agam go leanfar ar aghaidh ansin. So just le pilleadh ar ais ar an lá dearg, So bhí, bhí an-dáimh agam ar an lá sin, ar ndóigh, bhí sé dochreidte dearfach. An dáimh a bhí ann, bhí ceangal cineál de díreach a mhothaigh mise mar iarchime, Mar b'fhéidir insa darna sraith den Ghaelscolaíocht ó thuaidh, bhí iarchimí lárnach insa rud sin. So mhothaigh mé go raibh cineál de ionchur díreach agam leis an lá sin. Níos indírí, mhothaigh mé fosta go raibh cineál de, bhí mé ann mar mar athair agus bhí mé ann mar iarchime agus bhí mé ann mar pobal in saol na Gaeilge i nDoire, pobal scoile agus eile. Agus bhí mé ann mar Ghael agus is dócha gur sin an ceangal is mó a mhothaigh mé ar an lá sin. Agus just ag iarraidh sort of ord a chur ar mo chuid smaointe, bhí go leor seanfhondúirí, seanfhondúir mé anois, rud atá suimiúil, bhí go leor seanfhondúirí thart agus iontas orthu faoin méid a bhí ag titim amach, an méid duine, Daoine óga den chuid is mó, chomh fuinniúil, chomh dearfach. Cé gur agóid a bhí i gceist ar pháipéar, ceiliúradh a bhí ann do chultúr s'againne, Gaeilge fud fad an rud ar ndóigh. Agus just le sort of deireadh a chur leis an dóigh a raibh mé ag amharc air seo, cuireadh ceist ormsa an ceangal idir an Lá Dearg agus díchoilíniú. Sílimse go luíonn sé isteach leis an rud a d'aimsigh de hÍde. a bhaineann le féincheistiú, le féinmhuinín agus le féinmheas. Agus na 3 focal a d'úsáid mé ag tús an rud, gur fís, fuinneamh agus forbairt a bhí i gceist, mar ceanglaíonn sé sin ar ais de, i mo bharúil féin, leis an obair a bhí muid ag déanamh ar Phríosún agus obair idirnáisiúnta in iarchoilíní eile, go bhfuil an fís ann, an áit a bhfuil muid ag dul, cineál saol atá uainne, saol na Gaeilge. An fuinneamh, an obair, an obair radacach, an obair gan srian a bhí curtha isteach ag na daoine a bhí, na ceannairí a bhí taobh thiar de sin, cé go raibh ceannaireacht iontach leathan ann, agus an forbairt so ag tógáil ar pobal na Gaeilge agus ag ceangailt isteach dream úr, dream níos óige agus mná óga ach go háirithe. So sílimse féin gur comhlíonadh an Lá Mór Dearg achan ghné den thuiscint a bheadh againne ar an choincheap de dhíchoilíniú. Agus fríd an lionsa sin, an fríd lionsa a bhaineann le coilíneachas, sílimse gur sin an rud a bhí cineál de os ár gcomhair an lá mhór sin. So, sin é. Sin an rud. Cúpla dán.